photo manya mo, ano photo kwrwi. Puila first hwnkhe FB ni phaikha do, ang FB thwngliya. Hwnkhe FB o ano WhatsApp o screenshot bo rwkha mo sabo hwnwi nai. Kuno ani tini sak sak photo no kuno ang hai khe viral khainai hai da swinai. Ang bo se tebisa kumui bai photo bujakma viral khairokha, khe phano believe khaya bo, ani bwsai ma chwng tongo. Hwnkhe mane nini dolo bo photo bujak tongo hai de bo bai? Bo bai photo bujak mani khe, joto photo bujak ya mani khe borok bo tongo ta, ang photo bujakma jaga borok bo jotono tongo, mani photo bujakmani tongo, haikhe ani photo kaisa phano kwrwi. Hwnkhe je borokno call khaimani, je borokno photo tongnai, hwnkhe call khaima se call bo receive khaya, tei mobile switch off khe bo tongo. Hwnkhe o photo rok kaisa phano kwrwi, o photo je photo bujakmani ano kaisa phano kwrwi. Hwnkhe borok khe boroni da photo je tongmani bini do. Abo beng ni. Tin jona tongo. Do, bong do, do photo ra tongo. Ang semini haphano ano photo rok haya kuborok. Masa dra tongo, tei masa mare tongo, tei masa kwtwi tongo. Bo tin jona do photo tongo ta. Do bo tin jona, angkhe bo ano share khaya ko photo. Bo simi si, bo ani mare khe sao, ang photo delete khai si paikha. Kwtwi bo sao. Ang photo delete khai paikha mung se, mang sao. Hwnkhe sakni photo delete khaijima ba, ani photo bo kwrwi. Yang hwnkha norok do viral khaima to khaya po. Koja kunu se, kunu se, ani mare sompan se help se khaya. Bo photo bujakmani jan to suro haya, ani simi simi ji, ani simi se viral khai tong suro. Borok ta hai khe viral ma khaisa. Borok tin jona no na photo. Tei khe Borok tin jona no tongo photo. Borok joto parani joto borok no se mani bo ani kumui hinwi. Oh, mane tabuk de kaijak kha? Mihi kaijak kho, chorma balok jak hai phano. Oh, chwla khe boroni ba? Chwla khe to tongo. Kumui ja. Yang kumui do call khaijak. Kumui, ani to nwng bai photo bujak nini mahai khe, mahai khe viral wng tongkha. Kumui baisong, baisong se mankha. Ye baisong bo. Mo hai khe sabo viral khai hinwi swngsuka. Nokni bahai khe nokni borok se mano. Nokni borok se mano khe ang bahai wng kung se maya. Na kwthang no tong na kwswi wng kung se maya. Je believe khainai hinkhe bo khainai, je believe khaiya hinkhe ani mangsa hamya wng tong sio. Believe khainai hinkhe bo khainai, parani borok hinkhe to believe jotono khaikha, jotono believe khaio. Kono si jotono si simano, sini si tongbai bono khe phano sini si kwrwi. Ang bo jodi no ani ro bongni photo tongkhe ang bo viral khaima mlasa, amo twi hai hinkhe ang bo viral khaimano. Ano photo kwrwini bagwi ang kunu khaimaya. Photo rohordi, mo bo rohorya ta phano, mobile switch off khai waisa, kok sao langka baka kunu se bisima. A photo khe bo da bujakmani beno? Chwng a jaga borok kwbangma thangjak, soi, sat, asto jona se thangjak. O jaga? Serikhana thanglaio. 15 August nangkomo. 15 August na. 15 August nangkomo, post tong ang. Mo bujakmani tei balok hwnkhe. Ani baisong, ani baisong bo hwnkhe bo ano help khai tongo ta. Thik khe phano believe khaya, believe se khaya. Ani bwsai mang bo, ang khe aswk khe Tiprasa manwi ang khe aswk khe uansuk khorine. Uansugwi nai, uansugwi nai. Kebo ni believe bo khaya, kunu uansugwi nai, hai believe, haini je mantwi se khaio. Ang dino hai ano mane text khainai hinkhe bo ani account o text khaijak do, arrest-ni Debbarma. Ano text khaijak. Da bo khe sao khuluksa. Khaima. Sino ang bahai khe sanai ma tabuk, bahai sao khuluk, sao khuluk ya. Nini DP no jak lo sabo. Nukha ang bo. Ano text khaijak, ani account sa ano text khaijak pa man kha ta.